Guwahati alongri along ningkan pho pen ephoi havar rongkep karkli kapamanpon. Nijang Karbi Anglong Umharapati alongri kaparlo An Habe longri, Longri Habe, Mutiar longri, longri asar, sorkari sorkoman, rong asar, rup asar, him phe-e kachelang an aphan mesen me-et pen kedo kethak longji aphan pusi Umharapati rekpi rongker arkli ponlo. Adangpi abangke Kopli toklok lapen Socheng toklok an, lapen adui ahoi ke Habepi, Nokbare, Kiling alongri an, lapen arong aphai ke 172 arong asar do. Sorkari bor gaonbura ke bang 28 an do, habe ke bang 70 an do, lapen basapo aphai ke bang 44 an do, lapen hemai bang 13 an do. Lasi labangso alongri arlo ningkan pho pen ephoi se arkli ponbomlo. Lapen labangso amei along Karbi nim rokom kirim abangphu Karbi Recho ta chetongdun. Lapen vomut vokan ta mesen pusi nangpachinidun. Tangte alanglitum kaningjepon alamthe arju-ik sinang. To aphrangsi Karbi Anglong arat aphan nelitum Umharapati longri Sar Habe amei ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lasi pini bangso amei nelitum kebipon kapachinipon alamthe lahelo, nelitum Umharapati alongri ne ningkan pho pen ephong labangso Umha rekpi rongker labangso pini ansi nelitum bipon longlo. Ahokpet abangke dercher asonsi nelitum chethekpon longlo, athema kedamtang ningkan esek dengpi amei labangso artu kekak labangso kebipon asapso dercher amatsi non la Umha rekpi rongker abang ta nelitum derpon chelo. Sitame neli isi alam pachini lahelo, laso Umha rekpi rongker nelitum kethekpon ke lake ningkan pho pen ephong vet, lapen laso rongker keklem nangkok alamthe abang lahelo, nelitum Umharapati alongri arlo labangso heme jangre tekok teki mate komane arong rongker rong-op thekthe pen danglok pahai kachinghon kachijinso la pahai alamthe si nelitum longri isi pen chirung cherek him phe-e nelitum sika kevet pusa sika phovet pusita Umharapati alongri arlo adon tin pen him phe-e rungponlo. Lasi pini Paipai achiklo tarik 3 nelitum Umharapati rekpi rongker pini biponlo. Lasi nelitum do la longri arlo ningkan pho pen ison son keklem ason do, isi ke la non pini keklem Umha rekpi rongker lo, moning abangke Rapati rekpi rongker lake Amselam alongsi biponpo, son thakthak Birni Longpak kethok lata ningkan pho pen ephong veji, lapen ke Minu Kikur laso abang ta ningkan pho pen ephong veji, lapen Rek Apirthat kethok la pahai ningkan pho pen ison son keklempon do. Lasi pini bangso nelitum dercher lo, barikha kalidet ni apotlo sitame nelitum ahin pen klemponlo, lapen pini amonit kachetong do, lapen pini bangso rekpi rongker along abangke ilitum kachinghon-ai Karbi nim rokom kirim mate jutang jubat ahemphu ilitum Karbi Recho rong arak penta nelitum along nangchetong do. La-anchot nala. Ti abangke nelitum adang abangke langdam pulote pu Kopli toklok lapen ha Socheng koklok. La-an ke nelitum Umharapati nelitum alongri ke Socheng koklok ledun lapen pu abangke Kopli toklok. An abangke nelitum Umharapati alongri lo. Lapen nelitum adui ahoi abangke ihin athu ke Habepi lo, ihin athu ke Nokbare lo, ihin athu abangke Kiling lo. Longri adui ahoi abangke. Habe nelitum alongri abangke bang arnam pharo atum pethedetlo, bang 70 habe do, lapen pini bangso amei along abang inut kangbura be abangke asap a-ok rengno amatsi nangchetongde, bang throk habe non nangchetong do. Arong abangke, rong asar aphai abangke bang don rong 172 an do. Arong abang, arong asar abang. La bang 46 do, basapo 44 do, sorkari bormbura bang 28 do, lapen hemai abang bang 13 vet. Pini ahokpet abang nelitum ke longri committee chot angton ase amen chinine sitame kejapon atum pusitame ilitum abidi sar atum do, lasi neli kachini an abangke kechengsi abangke ar-e dun abangke rong anglong, rong anglong dete longri, Amlong Sarpo alongri lo, lapen ke rit anglong, lapen than do, murti do, pen jatra kor do, la pahai lo kadokave ilitum adovan Phong Sarpo, Langlut, la pahai nelitum ponlo kadokave, nelitum pini keklem asai abangke dovan abang bui 12 do, lapen vo abangke nelitum jon 15 thatponlo, hanve mate bi abang jon 4 thatponlo, ruipheng ejot la-ansi. Amut akan abangke mesen. Iphrang longri longpat keklem kedam-i katorai aphan nelitum thekpon longle. Lasi pini ladak Marphalonga dak Pathu Aklam along, dak pini Umha Rapati alongri lo, si dak pini dak Umha alongri Rongker. Si pini dak ke pai pai gitu pini dak ke thom. Si laso Rongker abang ke lo, nelitum dak Habe pen dang lo, lapen dak bang throk do, bang throk si do. Lapen nangtum nangphan si, itu masa, laso Rongker along nangtong ni pusi, nelitum pini. Lasi laso Rongker ke lo, nelitum ke dak Umha Rapati alongri kedo-an, dak Arnam, dak itum pen dang lo, dak rong along pen dang lo, dak itum la Umha alongri an kedo-an Arnam ke dak pini klem pon thai lo, lasi. Laso lo, itum ansi keklarli aphan, dak Habe kedo-an, dak rong asar kedo-an, dak Mutiar rong asar kedo-an, dak Hemai Mutiar kedo-an, laso alongri angbong dak kedome thakme aphan. Lasi nangtum pini, nontum Habe kong lo, Habe pen dang lo, dak Habe, dak di, nontum dak do-an sitame dak, nangtum pen cherap pusi, nangtum klem pon. So amei along ma ke lo, ning rong lo. Nelitum, itum has tame. Dak papen. Dak nangtong lo. Amut akam abang kan itum ke pen, nung itu sitame nangthan lo, amut akam mesen. Sebahai itum ke aron lo, itum ke keklem sitame, itum ke longri longpat. Aphan ta itum ke bahai. Itum ke rong ran pen, itum bisa kita pen. Dak bahai aphan si itum. So Rongker sitame, itum Rongker sitame klem pon.